Di na matua dohot laengku, laengkon, hubereng hamu sude pomparan ni Ompu Mangapul, rinding satahi saoloan. Tangiang nami tu adopan ni Debata. Ditambai Debata ma hahipason, hagabeon, habisuhon di hamuna saluhutna. Horas ma hamu na di pangarantoan, horas nang na di huta. Dipaspas Tuhanta ma hamu tu joloan ni ari on. Ima tutu. Jalo ma musik on, ake. Jalo ma, tulang. Amang parmusik nami, baen ma mula-mula dohot somba-somba i. Nunga dibaen ho mula-mula dohot somba-somba i, baen damang ma gondang mangaliati, asa liat parhorasan panggabean di pomparan ni boru nami na gabe on. Laos dison ma hami pasahathon ulos gabe-gabe. Baen musik na hombar tusi. Iya. tangiang pangidoan nami. Na songon i ma di tulang nami, tulang nami. Na baen na sian, pasahat hami tu hamu haraja nami. Adong sidohononmu pasahat tu. Jadi, mauliate ma di. Laos songon i ma di hamu amangboru nami. Di boru nami. Gabe, ia. Di partuaon ni, dipahehe hamu boru nami Ompu Tresia i. Nunga pasahat hami ulos panggabe i tu hamuna, hamu ma na manjalo. Laos sonari ma sian hami di tulangmuna, bapakna ni Ompu Tangkar i. Angka lae, angka itongku, di dolok ni dolokta i, dipasupasu Debata ma hamu. Sada tu dolok ma hamu, sada tu toruan. Mangalului angka na denggan, pasidingkon angka na hurang. Boru, songon on pe, dipasahat hami ulos panggabe i, dibaen hamu sibin ni pomparan ni Ompu Mangapul i. Las roha ni badanmu, las roha ni tondim. Asa dohononku ma songon nidok ni situatua. Namboru si Aser, dison do. Torbason. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pasahat ma Tuhanta di pudian di Ompu Doan on. Dipasupasu anak riris boru, tangkas do hamu sahat matua. Ima tutu. Asa pinantik hutur ma di topi tapian. Tudia hamu mangalangka pomparan ni Ompu Mangapul i, boi ma Ompu Doan on. Disi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Ala dibaen hamu do uninguningan angka lae angka ito. Hupedo hami do gondang nami. Baen ma amang na malo nami. Gondang mulamula. Tangiang nami tu adopan ni Debata, dipasupasu ma di hamuna saluhutna. Gabe ma na niulamuna, sirung na pinahanmu, tu horas hamu. Tu horasna hamu mardalan-dalan mangomo nang partigatiga. Asa tongtong dipasupasu Debata hamu saluhutna. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Alani i ma dibaen hamu saluhutna siroha nami. Dipasupasu Debata ma hamu. Asa dohonon nami ma dohot di siduadua, sahat solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, hupasahat hami dalan tangiang nami tu hamuna pomparan ni iboto nami mangulai Ompu Mangapul i. Sahat horas ma hamu, saut mangampu gabeon. Ima tutu. Amang na malo nami. Ginawa sitio pinantikhon panguhatan, baen ma di hami sitiotio, laos padomu hasahatan. Saonari hujou hami ma hulahula. Santabi na raja bolon. Olo. Na gelleng nami. Jadi asa mangkatai jo hami dohot dongan tubu nami Pasaribuan, ate. Olo. Denggan di hamuna saluhutna si raja ni parboruon nami. Dison ro do hami hulahulamuna, pomparan ni damang si Raja Pasaribu na gabe i, hulahulamuna sian huta Garoga, rap dohot dongan tubu nami na adong jonok di lambungmuna. Di haroro nami dison hombar tu joujoumuna angka amangboru, di partuaon ni amangboru nami na tapadopadop dison. Tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i, di sihapudian ni amangboru on, jumpangan las ni roha hamuna tu ari na naeng ro. Raja ni amangboru. Olo tulang. Dison di haroro nami hulahulamuna Pasaribu, i do huroha partordingna taringot tu paruloson na huboan hami dua. Adong do huboan hami sian huta Garoga sada, adong do diboan anggi nami na jonok di lambungmuna. Pos do roha nami di hamuna saluhutna si raja ni parboruon nami. Tangiang nami ma tu Tuhanta pardenggan basa i, di dia pe hamuna saluhutna maringanan, tongtong ma pasupasu ni Tuhanta na gabe sijaloonmuna tu ari na naeng ro. Jadi di hamuna saluhutna si raja ni amangboru nami, disi ro boaboamuna naung jumpang ngolu partingkian di amangboru nami, tung songgop do roha nami amangboru. Alana tung tangkas do dialahon hami somba ni hamuna saluhutna boru nami tu hami hulahulamuna, tarlumobi ma amangboru nami na tapadopadop dison. Molo huetong hami do si raja ni amangboru, nang pe naung matua amangboru on, nga dua hali ro, nga tolu hali ro tu huta nami Garoga Julu. Tolu hali. Jadi hira na so tardok hami do si raja ni amangboru, sungkunsungkun di roha nami. Boha do luating di hamuna saluhutna lae nami, iboto nami, bere nami, bogas ni amangboru nami on maradophon hami hulahulamuna. I ma sipangidohonon nami, ibu-ibu na ro sian huta Garoga dohot na di huta Sibuntak. Suang songon i haha nami di ombas tingki on, ro ma dapothon hamuna. Holong na sian Tuhan ma tongtong na maringan di hita ganup. Botima. Gabe tulang, gabe. Jalo ma tortormu tulang. Jalo ma tulang. Dokkon Sianjur Mulamula tu Sianjur Mulatompa, dolok ni Purbatua, panatapan ma inna tu Tao Toba. Baen damang ma di hami gondang mulamula, ala marmula do nasa na adong, di hagabeon, di hamoraon, di hasangapon, tarlumobi ma di dos ni tahi. Laos dipasada damang ma tu gondang sombasomba i, asa husomba hami situan na torop, husomba hami sahala raja, tarlumobi ma Tuhanta pardenggan basa i. Baen ma amang. Mauliate ma amang ma tu gondang pasupasu i, asa hupasupasu hami saluhutna parboruon nami di ombas tingki on. Baen ma amang. balga situtu i si raja ni amangboru. Tung las rohanami marbungabunga tangannami di na ro hamu laho manombanomba hami. Asa songon hata ni natuatua ma dohononnami, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arina ma hamuna saluhutna borunami manalu pareme gabe, ala tongtong do hamu huida hami marsipaolooloan. Di na pinasahatmuna bungabunga ni tangannami, bungana ma di hami si raja ni amangboru, parbuena ma sitapoonmuna tu ari na naeng ro. Tangiangnami na mandongani hamuna, di dia pe hamu maringanan, ingot hamu hami hulahulamuna Pasaribu na adong di huta Garoga. Ro hamu angka lae, angka ito, mandulo hami tu huta Garoga. Horas ma hamuna saluhutna si raja ni parboruonnami, horas ma hami hulahulamuna. Boti ma amang pandenami, tinahumbuan tio ma inna binahen tu panguhatan. Bahen damang ma di hami gondang sitiotio, padomu damang ma tu gondang hasahatan, laos dipasahat damang ma tu hasahatanna. Bahen ma amang. Ia, pintor mangaliat ma hita sude. Sude. On nama na naeng di hami gondang pangampuon di partuaon ni natuatuanami on. Alani i bahen damang ma di hami gondang mulamula, padomu ma didok gondang somba, padomu ma tu gondang sahala, padomu tu gondang liat, asa liat panggabean parhorasan, laos gohi ma muse dohot hasahatan sitiotio. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat be taondasi amanta na saur matua on, ompu dohot doli on, dipasupasu Tuhanta ma sude ma hita pinomparna, leleng mangolu dapotan di angka panggabean. Ima tutu, bahen damang ma. Marende hita. Hita sian nomor 367. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Sai anggiat ma Debata Mual ni na so pangkirimon pasusungkon pangapulon bolon di hita saonari saro ni saleleng ni lelengna. Amen. Hamu ale angka dongan na hinaholongan di bagasan haporseaon tu Tapaima-ima Jesus Kristus Tuhanta, paubahonna do dagingta na leak on gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan pangkirimon on, taboan ma saonari dongan-ta on, Ompunta na doli, manalu tu gareja. Na di bagasan gareja do ibana diain gabe anak ni Debata marhite pandidion. Jala di ari parpudi do donganta on laos tapaborhat ma ibana sian bagas joro i, laho bongot tu bagas joro ni Debata, i ma Jerusalem na manongtong i. Martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami, Ho do na pangoluhon halak na mate. Dongannami on, Ompunta na doli Manalu on, porsea do di haheheon ni Anakmu, jala mangkirim do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa, asa di tingki ari haheheon i, parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu, marhite Jesus Kristus, Anakmu, Tuhannami, Debata, na mangolu jala na marhuaso rap dohot Ho di bagasan hasadaon i dohot Tondi Porbadia, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ia muna, sungkun, ala adong do sian rayon, sungkun, asa hupasahat hami belian tingting. Dohot sitasi onan runggu. Otang? Asa dijalang. Tugu bolon. Tapasahat ma tangiang pangidoanta tu Amanta Debata. Ale Debata, Ama parholong roha, sai tongtong do didongani Ho hami marhite asi ni roham. Tatap ma dongannami on na laho sirang sian hami, jangkon ma ibana di hatuaon na manongtong. Rap ma hita mangido. Tangiho ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Tuhan, silehon hosa dohot hangoluan, dibaen Ho do hamatean i gabe pungka ijuk tu hangoluan na imbaru. Marhite sian silang ni Anakmi Jesus Kristus, papos ma roha ni sude angka na porsea di Ho. Ai marhite sian hamamatena do dipalua Kristus hamatean i, jala marhite sian haheheonna i dipasuang hangoluan i. Rap ma hita mangido. Tangiho ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Debata, Ama na sinuan Ho, hangoluan na manongtong i do huhaholongi hami. Disi ma apusanmu, asa ilu-ilu sian simangaluannami, disi ma hami sude marolopolop di bagasan hatuaonmu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Hamu ale angka dongan, mardongan tangiang, sonari paborhatonta ma donganta on tu inganan na parpudi, i ma asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate manongtong hita, jala naung hehe laho pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea. Asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong i, tapimpis ma ibana marhite aek na badia. Ro ma saonari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomu-tomu jala udurhon ma dongannami on di jolo ni Kristus Tuhannami. Amen. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiring ho sahat tu ampuan ni sihaholongan. Amen. Jala bolon ma ho tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura parsirangan on, jala halakhon ma tano na pinarbagabaga i, sahat di saleleng ni lelengna. Amen. Wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amen. Salve Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amen. Salve Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salve Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salve Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah. Ale Debata parasi roha tu angka pardosa, jala na mangalehon hatuaon tu angka na badia, tatap ma naposom si Amang Mangampul Manalu, Ompung Tona Doli Manalu, naung monding on. Palua ma ibana sian nasa ihot-ihot ni dosa, jala jangkon ma ibana di ari haheheon ni na songkal i, rap dohot halak na pinillitmi, marhite keluarga, anak-anak, cucu-cucu juga alami itu. Tetapi Yesus menghibur kita hari ini dengan bacaan Injil yang baru saja kita dengar, bahwa Tuhan memanggil orang yang percaya kepada-Nya. Dan Dia sendiri menjanjikan atau meterai janji yang diikat dengan Yesus bahwa dari semua orang yang percaya kepada-Ku, jangan ada yang hilang. Itu perintah dari Allah. Baik iman kepada Kristus itu, baik melalui baptisan maupun melalui aneka pelayanan yang kita tunjukkan, baik oleh Ompung Doli ini maupun oleh anak-anak dan seluruh keluarga, merupakan jaminan iman kita kepada Kristus. Dan atas iman, atas pelayanan itu, kita juga dikaruniai penghiburan dengan kata-kata manis, kata-kata indah yang dijanjikan Yesus kepada kita hari ini. Atau tidak itu sangat relatif, tidak pasti apa ukuran iman yang dalam bagi kita. Tetapi Injil mengatakan kalau kita punya iman sebesar biji sesawi, semua yang tidak mungkin akan mungkin oleh iman itu, terutama oleh keberpihakan Allah kepada kita. Maka bersama Bapak Ibu sekeluarga, saya ingin mengajak kita untuk mari kita berdoa bersama untuk keselamatan Ompung Doli yang hari ini akan memisahkan dirinya dengan kita. Dia pergi untuk kekal. Dan dalam iman kita yakin dan percaya bahwa dia adalah bagian dari orang-orang yang percaya kepada Tuhan itu. Dan semoga Aku pergi untuk menyediakan tempat bagimu, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Maka kita yakin, karena iman, karena keteguhan keyakinan kita, Tuhan akan membawa dia ke tempat di mana dia berada. Ompung Doli ini akan menempati tempat itu juga. Dan berharap dari sana dia mendoakan keluarga. Maka dengan hati teguh kita juga mohon agar keluarga semua yang ditinggalkan mendapat keteguhan iman berkat tantangan, berkat pengalaman hidup yang dialami selama tahun terakhir ini. Belum saja duka kepergian Ompung Boru hilang, ini duka baru datang dengan kepergian Ompung Doli. Kehidupan keluarga dikuatkan, dengan itu juga rahmat melimpah oleh keteguhan iman kita kepada Kristus. Ompung Doli, kami ucapkan selamat jalan kepadamu. Doakan kami, doakan seluruh keluarga yang kau tinggal. Tuhan. Jongjong ma hita saluhutna. Na monding on angka sisolhot, todong dohot aleale na tininggalhononna. Na monding on, uju mangolu ibana di hasiangan on, gabe anakmu do ibana di bagasan haporseaon. Jangkon ma ibana saonari di jabum, anggiat mangolu ibana di jolom, rap dohot sude halak na badia. Rap ma hita mangido. Ale Debata, silehon hosa dohot hangoluan, marparumatik ma roham mida dongannami na monding on, unang ma jujur angka dosa dohot hasalaanna, alai pahehe ma ibana tu hangoluan na manongtong. Rap ma hita mangido. Saleleng ni ngoluna mangkirim jala Kristus Tuhannami. Amin. Tapasada ma sahali. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Amin. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu manondangi ibana. Amin. Bapak, Ibu, Saudara, dan Saudari yang terkasih, sekarang kita lanjutkan dengan perarakan menuju kuburan. Nanti seluruh doa kita akan kita tutup di pemakaman. Selanjutnya akan dipandu oleh Amang Nawawan, pengurus stasi. Karena itu, saya ucapkan turut berduka cita pada seluruh keluarga dan sama-sama kita ucapkan selamat jalan kepada Amang yang sudah pergi mendahului kita. Semoga seluruh upacara pemakaman ini berjalan baik dan lancar. Kepada para petugas, saya persilakan. Kita Beta, beta. Ya, ya, ya. Lewat, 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 lewat. Bete, bete. Pelan, pelan. Oke. Ya. Ya. Tarik ma ulos on. Boru, boru. Ya. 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 Oke. Dari sana, dari sana kelihatan. Saudara kami ini, dan semoga kepergiannya menyisakan sukacita bagi keluarga yang ditinggalkan. Amin. Semoga kuntum bunga ini yang harum mewangi membawa sukacita, dan semoga keharumannya sampai kepada Allah. Amin. Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Ompung Tonadoli, pergilah dalam damai Tuhan, dan semoga salib ini menandakan baptisanmu dan kesatuanmu dengan tubuh Kristus. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Mari kita doakan satu kali Bapa Kami dan satu kali Salam Maria. sebagai penghormatan yang tinggi kepada Tuhan. Dan semoga oleh doa-doa ini, apa yang kita harapkan sungguh-sungguh berkenan. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Salve Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Putra dan Roh Kudus. Seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Amang Manalu, Ompung Tonadoli, engkau berasal dari debu dan akan kembali ke debu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Untuk keluarga, sambil menyanyikan lagu penutup, silakan menabur bunga. Kita sekalian, seluruh keluarga, mereka semua yang telah dengan cara masing-masing meringankan beban duka keluarga ini. Perjalanan kekal Ompung Tonadoli diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Marende hita sian nomor 367. Tuhan parasi Tuhan parasi roha, Gantian keluar yang muda. Cita-citamu ini, Bapakku. Surga, surga. Jadi, kalau masih kop, Dolok dohot Pangararobean. Iya. Nami ngasia. Di hamu saluhutna raja ni dongan tubunami, di angka parbue pir, eme na manundung na binoanmuna. Songon i ma lumobi angka hulahulanami, nunga tung tangkas hubereng hami, tung mansai suksuk do diboan hamuna eme na manundung i, las rohanami. Laos songon i ma dohot sian sude borunami, nunga tung tangkas hujalo hami angka panumpaionmuna. Angka rajanami, mauliate godang ma hudok hami. Dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinami mangaton i, lujuluju ma angka dalan ni pansamotan. Emma tutu.